Ala, sige titian nyo ah. Namian man siguro ayo. Hindi ito yung bisot. Namian sa namian. Gulay. Pil na pil mo mangin iloy no. Pil na pil. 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 Ala, sige Didi. Hindi na Didi mo. Apir. Nagdidi na sila sino. Dakilang ina ka na, Ray. Stay. Kagi. Madidi ka na sila. Gray. Pala ko na lang. Ari naman ka mo dire. Ha, kaginutok na tade.